Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe rezwenn nou pou nou zournal an kreol. Bann tit sa edision la: Lanez pe konplik travay bann sekour alor ki dekont bann mor pe kontigne ogmante dan Latirki ek Lasiri. Bilan provizwar finn grinp a 11 200 dimoun zordi tanto. Bann konpatriot morisien ki trouv dan Latirki, zot sin e sof, se konfirmasion ki finn done par minis Zafer Etranzer apre sa seism la. Premie minis inn adres so kondoleans a prezidan ek lepep tirk yer. Sef gouvernman finn dir li profondeman atriste par bann efe sa tranbleman de ter la. Attorney General inn fer enn pwin de pres zordi, li pe demann aski pa fer bann amalgam danzere dan ka Franklin ek pe dir ki lanket pou swiv so kour an tout indepandans. Premie minis kondann avek fors bann raprosman malveyan ki finn fer a so lankont dan bann media. Dan enn kominike ki finn emet zordi, Premie minis pe anons ki li pe antam bann konsiltasion avek so bann om de lwa pou pourswiv an zistis bann responsab de sa bann akt la. Dan kes kofrefor, Navin Ramgoolam inn eswiy enn nouvo rever dan Lakour Siprem. So demann pou fer apel a Privy Council inn rezete azordi. Nou pou osi interes nou zordi swar a nouvo sistem alert ki finn met anplas par Meteo, enn sistem vey ki emet kan ena enn for posibilite lapli dan prosenn 24 er. Ki prekosion bizin pran e kouma bizin reazir? Bann eleman de repons dan nou zournal. Ek dan basketball, LeBron James inn vinn meyer marker de listwar NBA 20 an apre so bann debi. Mersi ou pe swiv nou zournal kreol. Se enn lour bilan imin, plis ki 11 200 mor dan Latirki ek Lasiri, enn dekont de bann viktim tranbleman de ter ki finn arive dan sa pei la ankor pe kontigne. Sa rezion la pa finn konn enn katastrof parey depi 1999, kot bilan ti ariv 17 000 mor. Sa pei la pe trouv li dan enn zonn sismik ki pli aktif dan lemond. Sa merkredi la, led internasional ti pe akselere, me bann operasion de sovtaz pe frene par lanez ek tanperatir glasial. Bann konpatriot morisien ki trouv dan Latirki, zot sin e sof, se konfirmasion ki finn done par minis de Zafer Etranzer, Alan Ganoo. Enn selil spesial inn met anplas dan sa minister la pou vinn an ed a tou resortisan morisien ki kapav bizin asistans. Nou ekout li. Nou'nn met sir pie deza enn hotline lor nimero 405 25 76. Li deza operasionel. Ba ler di zour, nou pena okenn nouvel ki ena kik Morisien ki parmi le viktim ziskisi. Nou pou swiv levolision de la sitiasion. Nou pe esey pran kontak avek bann Morisien ki an Tirki e par tou bann mwayin posib. E mo kapav rasir le piblik an zeneral, osito ki nou aprann ki ena kik Morisien ki an difikilte, nou pou fer tou seki nou kapav pou nou donn li le maximum soutien dan sa moman difisil la e pou refer li retourn Moris si li fer la demann. E apre sa seism la, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn adres enn korespondans ofisiel a prezidan tirk yer. Sef gouvernman finn dir li profondeman atriste par bann efe sa tranbleman devastater la. Pravind Kumar Jugnauth inn prezant so pli sinser kondoleans a pep tirk, a tou bann dimoun ki finn perdi enn et ser apre trazedi ki finn frap sa pei la. Li finn osi dir ki Moris o kote bann Tirk dan sa bann moman douloure la. Konsey de Relizion inn demann a bann responsab relizie priye pou tou bann dimoun ki touse par sa terib tranbleman de ter la. Dan enn mesaz kondoleans a bann pep tirk ek sirien, Konsey de Relizion inn demann Die akord zot so mizerikord e ki zot pe priye osi pou bann ekip de sekour ek personel medikal ki o seve de bann blese. Sa merkredi la, plis ki enn karantenn pei finn koumans aseminn led ver Latirki ek Lasiri, me bann operasion sovtaz finn frene par lanez. Sa rezion la pa'nn konn enn tel katastrof depi 1999. Le Point. Omilie de bann debri, enn liyer lavi, enn ti baba ki fek ne. Sa zanfan la ti ankor ratase a kordon onbilikal so mama ki finn mor kan finn dekouver li. Enn lot limaz sezisant, sa papa ki pe tini lame so tifi 15 an ki finn deza mor sou bann debri. Dekont bann viktim seism ki finn frap Latirki ek Lasiri pa pe aret ogmante ler apre ler. 5h30 zordi apremidi, bann servis de pres internasional ti pe dir ki ena plis ki 11 000 mor. Enn nonb, dapre bann sekouris, sa sif la pou kontign ogmante. Bann sekouris deborde, malgre bann tanperatir bien fre, zot pe kontigne rode lanwit lizour. Zot finn rezwenn pe a pe par bann lekip internasional ki enn karantenn pei finn avoye. Led internasional li pran osi laform bann materyel, manze, bwar. Laseminman sa bann led la pe res neanmwin konplike dan sertenn zonn, se partikilierman leka pou norwes Lasiri. Sa tranblemandeter la, li dezigne kouma pli mertrie ki finn ena dan sa rezion la depi 1999, finn ena plizier replik violant, parmi enn ladan d'enn magnitid 7,7. Bann abitan ki per ki ena lezot tranblemandeter pe prefer res deor, dan lefrwa, omilie sa kao la. Sa kominike ki finn emet par Met Sona Henry, avoue Premie Minis, swit a enn seri de piblikasion de pres, de reportaz radiofonik ek de nouvel an lign ki, selon lavoue, pe esey fer enn raprosman malveyan ant Premie Minis ek enn afer de blansiman darzan ki pe fer laktialite. Premie Minis, par bie so avoue, inn dir ki li finn pran konesans sirkilasion sa bann piblikasion la e kondann avek fors bann tantativ ki bann pir fabrikasion denwe de tou fondman kelkonk e ki ena zis pou bi port atint a so repitasion. Sa kominike la pe presize ki Premie Minis, pou proteksion so bann drwa, pe antam bann konsiltasion avek so bann om de lwa pou pourswiv an zistis bann responsab de bann tel akt kalifie de otman kondanab e propo zize mansonze ek difamatwar. Attorney General inn fer enn pwin de pres zordi pou denons tretman de lafer Franklin dan lapres. Manish Gobin inn explike ki akoz bann kondision konfidansialite ant Moris ek Lafrans, li pa kapav donn bann detay. Attorney General inn osi komant lor enn foto enn de de sispe arete yer ki pe sirkile lor bann rezo sosio. Li pe demann aski pa fer bann amalgam danzere ek pe dir ki lanket pou swiv so kour an tout indepandans. Komantan lafer Franklin, Attorney General finn dir ki li pa kapav a sa stad la donn okenn detay lor sa size la, selon bann kondision konfidansialite ant Moris ek Lafrans. Mo trouv sa pa korek, lafason ke se size pe trete dan lapres. Mo bizin fer bann kamarad lapres konprann zafer. La coopération internationale se fait entre deux États. La coopération, que ce soit pour extradition, que ce soit pour commission rogatoire, se fait entre deux États, selon les règles de ces deux États-là. La coopération internationale ne se fait pas dans la presse. Mo pa kapav al dir dan lapres ki reket mo'nn gagne, ki response nou'nn done, parski toute demande de coopération internationale de Maurice à un État étranger ou d'un État étranger à Maurice se fait toujours sous des conditions de confidentialité. Se pou sa rezon la ki mwa, mo pa kapav vinn dir delavan ki demann finn fer, ki repons nou finn done, ki materyel nou finn avoye ou nou pa'nn avoye, ki prosedir nou'nn swiv, parski nou pe met an danze seki apel lanket ki sa pei la ena kot li lor so teritwar. Me mwa, seki mo ena pou dir, la coopération avec la France, li exelan, both ways. Bann demann ki nou, nou fer e bann demann ki nou resevwar osi, exelan, aucun reproche à se faire à ce niveau. Nou ena lasatisfaksion de de kote e lakooperasion pou kontigne. Manish Gobin finn osi komant enn foto ki pe sirkil lor rezo sosio. Li dir ki lanket pe fer an tout indepandans. E mo trouv seki pa korek, sa lamalgam avek foto la. Get sa, ou kapav tir enn foto ek Premie Minis, ou kapav tir enn foto ek mwa, ou kapav tir enn foto ek ninport ki om piblik. Si ou ena enn foto ek Premie Minis, it is not a get out of jail card. Lalwa pou tou dimoun. Lanket pou swiv so kour, lezinstitision pou kontigne fer zot travay an tout indepandans, foto ou pa. E mo trouv lider lopozision sa kou la, li koumans fer bann komanter. Mo trouve li pe dir Moris pe vinn enn narco state. Mo espere li pran lamezir de seki li pe dir. Me nou, nou demann li. E la, mo pe koz o non di gouvernman. Parlman pe pran biento. Ki li vinn avek so premie PNQ lor narco state, ki li vinn avek so premie PNQ lor sa kes la. Si li anvi poz spesifikman lor Misie Franklin, ki li poze. Ena osi mo trouv komanter di Parti Travayis. Zot pe servi sa bann kes la a de fin basman politik, parski se enn parti o bor de linplozion. Pe gagn demision lor demision de bann kad dexperyans e high ranking members ki pe kite pe ale, donk pe servi kes la pou fer de la politik de bas etaz. L'Attorney General finn danble fer enn lapel opre bann manm lapres pou ki pena prezidis dan sa kes la. Apre so arestasion yer, Jean Hubert Célérine, koni kom Franklin, ti de retour dan bann loko l'ICAC zordi. Li pe reponn enn akizasion provizwar de blansiman darzan ek finn konfronte zordi a bann informasion konsernan so bann tranzaksion avek Ritesh Sumboo, propriyeter enn azans lokasion de vwatir ki finn osi arete yer. Jean Hubert Célérine inn retourn an detansion polisier apre preske 2 zerdtan dan l'ICAC. Le Point. Lanket Komision Indepandant kont Lakoripsion pe oriant li ver enn rezo blansiman darzan ki itiliz bann lazans lokasion loto, sink lazans dan vizer l'ICAC. Jean Hubert Célérine soupsone pou et servo sa rezo la. Dapre lord, li itiliz bann pretnon pou so bann tranzaksion. L'ICAC finn deza prosed a sezi plizier veikil, finn ena osi perkizision dan lakaz Jean Hubert Célérine dan La Gaulette, enn lakaz ki anrezistre o nom Ritesh Sumboo. Pandan so konparision yer dan lakour, lapolis finn objekte a remiz an liberte Jean Hubert Célérine. Lapolis dir ki li kapav manipil bann prev oubien inflians bann temwin. Li pou konparet lakour le 14 fevriye. So demann pou remiz an liberte kondisionel pou debat le 20 fevriye. Dokter Navin Ramgoolam inn eswiy enn nouvo rever an Kour Siprem. So demann pou rekourir a Privy Council inn rezete zordi. Lider Parti Travayis ti anvi konteste enn presedan zizman Lakour Siprem ki date le 30 out 2022, ki ti ordonn ki so prose dan lafer kofrefor pran sur le fond devan enn nouvo bench de lakour intermedier. Desizion Lakour Siprem finn tonbe zordi. Bann ziz finn rezet demann lider Parti Travayis pou al devan Judicial Committee Privy Council. Dokter Navin Ramgoolam ti fer sa demann la apre enn zizman ki ti rande par Lakour Siprem le 30 out 2022, kot ti ordonn ki prose dan kes bann kofrefor li ekoute devan enn lot bench lakour intermedier. Bann ziz ti notaman retenir 18 pwin lapel direkter pourswit piblik ek ti konklir, antre ot, ki bann mazistra finn fer erer kan zot ti rey le 23 sef akizasion kont Dokter Navin Ramgoolam an novam 2019. Bann akizasion la ti konsern lefe ki li ti aksepte bann peyman an kas ki ti depas 500 000 roupi, seki kontrer a seksion 5, 7 ek 8 Financial Intelligence and Anti-Money Laundering Act 2002. Apre sa zizman la, lider Parti Travayis ti demann lotorizasion Lakour Siprem fer apel devan Konsey Prive, enn aksion ki ti konteste par direkter pourswit piblik. Dan prezan zizman, bann ziz Iqbal Magwa ek Patrick Kamsing finn retenir bann pwin ki'nn avanse par DPP a lefe ki desizion Lakour Siprem ki dat le 30 out 2022, li pa enn desizion final. Bann ziz souligne ki lakour intermedier pa ankor transe lor kilpabilite lakize la, dou reze so demann pou al devan Privy Council. Ou pe swiv nou zournal Kreol Mo, retrouv ou apre enn poz pib. Proklamasion bann rezilta lorea QV 2022 pou fer sa vandredi 10 fevriye la, enn evennman ki MBC pe propoz ou pou swiv an direk, enn emision spesial pou fer apartir 9 er. Lalis lorea signe par Premie Minis anons bann non, bann premie reaksion, bann reportaz dan bann kolez ek bann komanter de bann zournalis an studio a swiv an multiplex e an tan reel lor bann chaîne radio, televizion ek bann platform multimedia de la MBC. Ena 58 an de sa, enn 8 fevriye, televizion rant pou premie fwa dan bann fwaye morisien. Zordi ankor, televizion permet nou viv bann evennman lokal ek internasional ek transmet bann lemosion. Mauritius Broadcasting Corporation pe kontign so mision informe, edike ek divertir lapopilasion, mision ki li pe ranpli avek bann nouvo konpetans. An 58 bann ane lexistans, televizion finn fer bien plis ki efas bann frontier ant nou pei ek lemond. Li finn permet fasonn enn nasion ek enn pei ki ti ape konstrir li. Plis ki 50 bann ane apre so larive dan peizaz odioviziel morisien, televizion finn pas depi so version nwar-blan a enn lekran ki asterla rant dan ou lame, enn letap ki finn nesesit enn sertenn adaptasion. Pou ki bann zimaz ek bann son kapav vinn dan ou lakaz, ena tou enn lekip deryer sa. Bann kadrer, bann teknisien, zournalis, realizater ek ankor lezot. Ek azordi, pena pa zis bann metie ki ti ena avan, me ena osi bann nouvo konpetans. Le broadcast operator, nou ena tou le kote broadcasting, nou osi ena le equipment room e le OB car ki nou fer tou so maintenance e nou asire ki tou pas korek ladan, e osi ek nouvo zenerasion, nou ena nouvo sistem e enn OB car full an HD. Très fier d'être à la MBC. MBC, se lasenn kot nou tou nou grandi, sirtou mwa. Grandi, mo trouv enn gran levolision depi mo tou piti ziska azordi. Mintnan azordi, mo gagn loportinite rantre. Limaz de la MBC ki nou ena andeor, se enn imaz inpe sonb, depikte par lapres. Kouma mo rantre, mo trouv enn gran diferans, mo trouv ke ce n'est pas le cas. Isi a la MBC, depi so direkter ziska so attendant, nou tou travay an fami, dan enn sel direksion, e se sa ki fer labote de la MBC. Bann diferan linite, stasion radio, televizion nasional finn bizin reinvant zot pou reziste a pasaz letan, ek osi pou menn a bien so mision antan ki enn servis piblik. Dan lezane 60, nou ti ankor ena bann televizion an analozik. Setadir nou ti ena enn limitasion par rapor a nonb de chaîne. E sa, azordi, nou trouve avek levolision, avek la TNT, ki nou apel la televizion nimerik teres. Azordi, la MBC, li pe ofer enn pletora de chaîne. Setadir nou ena chaîne ki dedie pou lakiltir, larelizion, e osi bann chaîne ki dedie pou fim, seri e informasion. Azordi, avek la platform nimerik, nou pe mars ver levolision de la tele ibrid. Televizion ibrid, se kwa? Se enn konverzans de linternet e la televizion ki pou kas sa lineer la e li pou permet bann personn dan lefitir get bann televizion ki pou disponib anytime, anywhere. Televizion, li res pa zis enn mwayin divertisman, esanz kiltirel ek osi aprantisaz, ek televizion piblik, li kontign asire ki popilasion napa rat okenn levennman dan so listwar. An basketball, LeBron James inn vinn meyer marker de listwar NBA. Li finn inskrir 38 pwin fas a Oklahoma City mardi ek finn depas lamark de 38 387 pwin inskrir pandan so karyer par Kareem Abdul-Jabbar. 20 an apre so bann debi, LeBron James inn vinn meyer marker de listwar de la NBA. E koudey lor meteo asterla, nou pou interes nou a enn nouvo sistem dalert ki finn met an plas par Meteo. Li emet kan ena for posibilite lapli dan prosenn 24 er, enn vey de move tan, ki prekosion bizin pran ek kouma bizin reazir, bann eleman de repons a swiv dan nou zournal 7 er edmi. Sitiasion lor Moris aster la, bann niaz ki vinn depi lest pe inflians letan zordi aswar, pou fer zoli letan aswar ek bann peryod niazez tar dan lanwit finn prevwar osi demin matin avek bann lapli, sirtou lor mwatie est de lil ek lor bann terin elve. Sa bann lapli la pou modere avek bann loraz izole. Demin tanto, letan pou kouver avek bann lapli okazionel lor bann oter, divan pou soufle anviron 15 kilomet par er avek bann pwint avek lapli. Tanperatir maksimal pou al ziska 33 degre lor lakot. Kouse di soley finn prevwar demin 18 er 49 ek leve di soley finn prevwar 5 er 57. Se lafin sa zournal an kreol la, mersi ou finn swiv li. Bonn sware avek la MBC.